managna fagnantenagna za amin'ity fagnavozagna ity. Fa kosa i fagnavozagna ty tsy raha vita magie na fahagagagna. Na vian'olo mivavaka misy valim-bavaka fo mila misy ezaka ataony tena tompony. Ore mandreny zoky zandry rahalarana bavidraby ato zamrex podcast miaraka amin'ny rahalanaka tsy azo fa mamoja manonga karakorinao rahala. Mbola tsara atsika jiaby zay magnaraka ity amin'ny fotoagna azo ity. Mbola tsara anao rahalahy, mbola tsara mpiara-miasa aminao. Magnano mahavelogno atsika jiaby mitandregny sy mizaha amin'ny fotoagna azo ity. Za tafikaiky anao za tegna tafikaiky anao antony tegna kaiky anao zegny maro raha mandalo surtout Diego agny amitsika mikoragna jo ty. Tsika mikoragna jo tegna maro. Fa tegna sosinika iako anao voalohany zay tsendriky zegny par rapport tamin'ny fetsiketsegna nisy ta Madagasikara teto ta Diego de magnaraka zay koa zegny indrindra raha mandalo amin'ny fotoagna jo ty koa a Diego ao zegny. Bon, araka fahaizako anao. Anao zegny nanoatra taratasy zamanjao commence teo zana hainao. Tamin'ny fotoagnany anao nanoatra taratasy zamanjao anao mbola nendra ta Maroc. Tadidiko tsara aboko anao nendra ta Chine. Nandeha fotoagna amizegny anao amizegny nommé directeur régional ni communication ndraiky culture atao kolotsaigny baka. Ni région Diana. Tsy zegny. Bon. Tamin'ny fitondragna ny rajoelina raha jiaby zegny. Natonga anao hoe nahazo avantage, zay ataoko avantage, nahazo poste anao tamizegny. Nisy fotoagna amizegny baka teo, navy la grève, commence navy la grève, nisy fihetsiketsegna maro ta Madagasikara. Teo amizegny anao nagnapetraka démission motif nataonao tagnatin'ny lettre io tao anao narary volagninao. Après amizay zany ta publication ta Facebook tao anao direct ny rejoindre ro mpianatra ta Diogo nagnano fihetsiketsegna ro niaraka tamindro. Antony nagnanaovanao azy zegny araka fahazahoako izy, est-ce que hoe anao hoe tia angala fony vahoaka noho ny anao ta fitondragna commence ravagna sa ino le tegna tanjognonao nagnanaovanao le raha? Tiako le fagnontaniagna ary matetiky atsika Madagasikara eto rehefa magnano raha raiky anao de mahalagna atsika mizaha i raha igny mivantagna fa mieritreritra ino ny ambadiky nazy. Mamoja manonga izy koa anao mizaha ho anao boky taratasin'ny zamanjao rango tamin'ny taogno 2014 nanoratako izy, zahava ny sary amin'ny boky, zahava ny sarinaka isanandra, firika za hitanao zio asa hoe mahita fiovagna venao sa tsy mahita fiovagna. Misy dika ny volagnako zavatra zay. Mazava ho azy, nisy ny fandraisagna andraikitry mahatalemparitra ny serasera sy ny kolotsaigny Diana nanomboko tamin'ny 3 aprily 2024. Izay vo avy ny fidy ny filoha-pirenena teo aloha ny malagasy jiaby. Izy no volagniny fa lany. Mazava ho azy, io fifidianagna io mety misy ambadikin-draha agny tsy haiko. Fa tsisy ataontsika hoe nekeny besiny maro izy nanao mba anisany nagneky. Za tamizay za hoe za ravoravo tamin'le raha zay fa za volagnico fa hitondra fiovagna eky zegny raha laty zegny tamin'ny raha le raha nisy. Igny zegny raha nisy. Atsika amin'ny tsisy olo amin'ny fiainagna tsy haiko olo andeha hagnano politika angalatsaiky voteraka vetsika de tsisy fifandraisagna na ankila fa kosa rehefa nikahigna za momo anao managna traiky efa amin'ny lafin'izay kolotsaigny zay misy ny fianaragna zay nataonao ke akory anao izy koa agnano taliparitra ny serasera sy ny kolotsaigny. Tsisy taratasy fangatahagna nataoko. Fa kosa rehefa nagnontaniagna ny mombamomba za mazava ho azy ny tena magnamia. Fa za tsy nagnano fifagnarahagna handeha hanompo holo fa handeha hanompo tanindrazagna fa indrindra hanompo vahoaka. Antony tsotra ho anao teo nianatra tagny Chine za nianatra tagny Maroc za tamin'ny andiany niaraka taminaka jiaby ankamaroany dia ny safidy ny hijanogno agny
na koa nanohy fianaragna ndraiky ny velogno nandeha amin'ny tany hafa fa za dia nisafidy ny hody. Tsisy olo nankisy jery antena, tsisy olo hoe nagnamia rary ino andehananao amin'ny jalibe tsika ty. Nefa nazonao natao ny doko tagny? Nazoko natao mazava ho azy ny doko tagny. Antena tsy olo farany bady loatra ary agnisany mba managna zay vokatra tsara zay ary afaka nitady asa mazava ho azy. Tsy zaza raiky na ny fianakaviako izay namako akaiky nagnano 17 taogno tagny Frantsa rehefa nahita hoe atsika hanompo tanindrazana niaraka nody aminakady. Dikan'izegny za tsy mivolagna hoe za olo farany madio fa raha azoko antoko za tia tanindrazana. De io fifagnarahagna zay nataoko hoe agnano asam-bahoaka fa tsy agnano asan'ny loko ary io agnisany nampijaly zaho nagnatanteraka ny asa satria naka hoe vahoaka fogno ny naka hoe akory ataoko agnano asam-bahoaka isaka za mandre karama isaka fanjava tsaroko tsara bekiny hoe aia ny akory ataoko agnano izy ty amin'ny vahoaka. Fa io ma mety misy olo mandika vilagna, mety misy olo magnano zay tsikera zay ary anao koa ma tsy tsikiren'olo zay ma tsy mandeha anao zay koa tsy ianginy. Ka rehefa nisy ary ny fametram-pialagna zay nataoko. Raha tadiditsika tsara tamin'ny 20 ny fanjava septambra. Tagnatin'ny angovonazy tsara bekiny, tagnatin'ny herinazy tsara bekiny ny fitondragna teo aloha nametram-pialagna igny za. Nagnino ma tsy nagnapitrahagna fagnontaniagna za hoe raha ohatra momo sagnatria ka anao hoe nararo anao nandeha nitologno anao raha tsy rongana ary raha tsy rava ary igny fitondragna igny raha tsy tonga ny valiny volana amin'ny tologno nanakory anao. Za ohatra zegny misy fotoana metrika fagnontaniagna tegnanaka taia o za ohatra zay tsy mba tanteraka taminaka feky ilay taratasiny zamanjao ny engo ny ondragna koasakoasa satria etsika marefa resaka valifaty. Fa za de zao narary ankitigny za narary tsy araiky natao tsindrogno tsy agny fa izo zegny karaha vava ndraiky tagnana atsika amin'ny fiarahamonina. Azoko le marary tianao volagny. Ya. Fa nisako tao hoe marary vatagna volaniko satria tegna hoe malimilimy anao tegna ketrika tsisy angovo anao mahita ino raha mandalo. Oza marary fô satria izy koa anao olo mba misy fô mahatsapa fa tsy fô vato mahita mpianatra anao mangataka rano ndraiky jiro mitaregny dia antena nandalo teo ary antena mianatra ary mampianatra koa amin'ny fotoagna azy io mahay tsara beky ny mararindro marary ny tena satria samby tatrany raha jiaby zegny atsika ary ny volagniko hoe marary volagniko ny fagnahy za tsy nivolagna saigny ndraiky jery fagnahy satria zay le hoe fionieritreritry tsy magneky amin'ny raha misy ary indrindra vahoaka mivolagna hoe mitsangana. Atsika baka agnabony 16 pitrahatsika mipetraka izy koa fa itsangana za mivolagna allo za itsangana iaraka amin'ny vahoaka. Za nanomboko za nitsangana nametram-pialagna tsy asitroko anao tamin'ny fotoagnan'igny betibetiko teo fandrahonagna maro isan-karazany ary mbala nisy keiky koa nazoko hoe momo ataova sary hoe nisy olo nandrava ny compte Facebook nao fa ataotsika hoe nisy olagna ara-tekniky amitaoko hoe nisy loky na nisy ino ma le teny vazaha tsy volonté anao zay le raha pirate nisy zay raha zavatra zay de zany volagna matoa zy nataoko sora-tagnana efa ny kajiko tsara bekiny dia kiniana ataoko igny amin'ny lafiny araiky io le hoe fametram-pialagna fa izy igny karaha taratasin'olo andeha hamontegna hagnano viverinyaigny dia mazava ho azy afaka za amin'ny misy teny vazaha hoe devoir de réserve na obligation de réserve satria antegna koa zay mandre andraikitry maventy karaha io ndraikindraiky takandraha karaha zegny de nalalaka za nitapahako zay geja mamey za tsy afahako mitologno araka ny tokony ho izy zay de mazava ho azy antegna koa marary mizaha fanafody
de fanafody mazava ho azy miaraka amin'ny vahoaka sy ny tanora tegny Andalambe. Nandeha tary za ary tsy vitany nandeha fa tegna hoe nitariky amin'izay azo nitaritagna ary isaorantsika Zagnahary izy koa tologna atao agnatin'ny famarignana atao agnatin'ny fo io dia tanteraka igny ny vokany. Anao volagninao hoe fa izy fa agnatin'ny fo le raha volagninao izy igny zay vokany niboaka igny de vita igny nisy ampahany tanjogny fatatra. Ino le tanjogny fatatra zegny izy fitondragna ravagna igny zay le raha jiaby tadiavin'ny vahoaka sy mpianatra jiaby tadiogo tao fialany présidentsika taloha tatra igny. Après vita igny nahita sary zany publienao tamin'ny moaly zegny makasiky raha zegny ya za mahita sarinao mandoaliky devandro miaramila igny zay raha nandalo tagny tamin'ny mamonana rony tologno de vita tologny amizegny za tsy nahita momo tamin'ny investituran'ny président Tatanarivo taty nefa rony kaiky influenceur jiaby Tatanarivo taty navoakaiky maro olo tologno tavoa Tatanarivo taty navoakaiky navoa nahazo invitation. Za tsy nahitanao nahazo invitation nefa anao agnisany nagnano intervention maro tamizay jusqu'à fikahigna mera Diogo ndraiky izy mipody tam place nanto ya tsy nahitanao koa za tamin'ny nomination ny ministre maromaro Tatanarivo teto nefa anao managna trakefa araka fianaragna nataonao. Est-ce que hoe nono effort nataonao jiaby zegny hoe afapo ve anao amin'ny raha mandalo joti zegny tam tologno jiaby nataonao niaraka tamin'ny vahoaka Diogo ndraiky mpianatra Diogo fa tsy afapo ataoko direct nakazy mankasitrika anao mandoaliky misy sary anketiky naboaka Facebook izy igny sary igny tamin'ny fotoagna an'igny dia nirahigny ny fafagna i sary igny firika tagny amin'ny dabampako ny findaitsika fa tampotampoko teo tsy hoe mbala nisy araiky tavela tsy voafafa tsy haiko ino antony tsy niomagna za hoe za zegny andeha angala sary kini agnasary andoaliky zaho zegny eky ama malagasy za atsika tsy mandoaliky amin'olombelogno fa kosa noho ny fahatsapagna ny tologno zay atao satria tamin'ny fotoagna an'igny nisy sakana tary amin'ny lalagna raiky zegny de hamaky izy io ty andalo io ny mpianatra satria ny raha nisy zay fa miambigny aty amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo mai tsy mety navy zegny lay mpianatra sasany de nagnatogno mihitsy za hoe ino mahatonga raha ty tsy mandakaiky rô voasakana atao de teo za niangavo satria mpiara-miasa taminaka taloha aby ane ireo mpitandro filaminagna aby io fa io fa tsy mifankahay sy lesa magnano asanazy de za nandoaliky tegna niangavy hoe fa tsisy eky fomba ahafahanao mandresy lahatra mihoatra ny tena nandoaliky tsy fanompoagna igny fa heveriko fa fanetrentena sy fiangaviagna ary matoa agnatin'ny voambolagna malagasy milela bity sagnatria fisolilahagna igny sagnatria fa kosa hoe mba agnaboagna amin'ny hery angovo jiaby igny ny zavanisy isoragna tamin'igny de nivaha igny sakana tamin'ny fotoagnan'izay loso zay ary tamin'ny fotoagnan'igny raha tsy diso za nafahagna nampivolagna i ben'ny tanàna mivantaka tamin'ny vahoaka ary tamin'ny fotoagnan'igny tafaran'igny nilatsika ilay famotsoran-keloko fahobe za moa tsy mivolagna hoe famotsoran-keloko amin'ny fomba karakory ma zegny ino ankitiny mategna hoe loto sy ny fahotagna zay nataony fa igny manisafidy ny fanjakagna atsika matsy mitady ranoritry fa loko azo efa zava-dehibe zegny azadigna fa mandeha mivantagna ny hetsiky jiaby regny ary magnaramaso magnaraka igny ny mpitondra tamin'ny fotoagna igny mazava ho azy noko fa mety eo ny ezaka nataon'ny mpisolo vava efa nisy mpisolo vava ny andriamatoa ben'ny tanàna hatrizay nagnano regny dossier regny misy mpiara-miasa taminany za voasampy taloha tagny efa misy tologno natao vahoaka jiaby regny tologno tagnatin'ny latsabato efa karazagna tologno regny fa izy mazay tohitohy malava tady masikita mahalava hena zegny fagnamaizan-tagna malava fihavanagna mandresy ny tologno rehefa iarahagna zegny fa eo amin'ny hoe voakaiky tety Antananarivo za manokana
ndraikindraiky maregny misy agnaragna mandehandeha hoe olo zahagna atao amin'ny asa karaha ministry za manokana mbola tsara nisy olo hoe hafa hoe nanisy tegna hoe fikahiagna nataony mpitondra fanjakagna mivantagna fa kanefa maro kosa tanora karaha anao zay mivolagna momo mendriky sirariny za mino raha jiaby amin'ny fotoagnany tsy dia voninahitry loatra ny tanjogno tsy dia sezy loatra ny tanjogno atsika tsy fady sezy raha ohatra ka izay no vaolagna afahatsika mitondra anjarabiriky ndraikandraikitry fa zany raha anisany zao hoe momo ve mitady sezy kanefa ny raha nisy zany iala sezinaka zany iala sezinaka misy karazagna tombotsoa maro ne ao misy tragno ny tragno zay nipitrahako tamin'ny talim-paritry dia tragno tsisy tafogno tsisy varavaragna izay fagnanaovan'olo maloto fa tsisy olona ankisy jery za nitrosako tegna nitrosa antena amin'ny namagna igny koa ndraikindraiky tokizan'olo antena mba hagnamboaragna io tragno mpanjakagna io mba hagnambela ny karazagna fahatsarovagna tsara sy meva rehefa miboaka ny agnaragna ofisialin'olo isolo za satria ny efa tsy talim-patry tsony za efa nisy ny famindrapitagnana zay nataoko fa rehefa avy ny fotoagna de mazava hoazy amezagna fanjakagna sy tetikasany fanjakagna io ary oma efa tsisy entagna anaka midika zegny fa vognony ankitiny za nialagna ny tombotombotsoa amin'ny lafiny fahafagna mivezivezy isan-karazany resoliky io mazava hoazy nialagna ny karama satria tsaroko talohany za efa talim-paritra efa navelon-tegna edy za ary mavelon-tegna fo za amin'ny fotoagna azy ty zegny hoe zegny tsy dia nisy kajikajy karaha zegny loatra hatreto maro ndraiky vahoaka maro tanora sanandra ary hitantsika amin'ny Facebook amin'ny fotoagna azy tokony magnano zao anao tokony magnano zao anao fa ny tegna zava-dehibe tsy le zegny tegna zava-dehibe fa karakory le tologno avy amin'ny tanjogno tegna nizy izay ampahany mbala tanteraka akoatran'izay amizay atsika mikoragna joti misy raha mandalo amin'ny mpianatra Diogo zany eritreritry vita tologno igny hoe ho isy olo karakara eky mpianatra Diogo amin'ny université ao nefa tsy zay le raha hitako mandalo eto fa misy mamono ro avao misy agnaran'olo maromaro voatongony agnatin'le raha hoe ny karamaro andemono zanaka Diogo andemono mpianatra Diogo ao joti de nefa tsy haiko hoe azao volo tokony andemotaniako raha zegny akoatrany anao olo hitako joti eto amin'ny raha zegny eto misy re mandreny maromaro voatongony agnatin'ny raha io fa nandeha nagnakara ny karamaolo ya eto miondriky hampagnajagna amin'ny voina zay misy na ny taloha zegny Iralahy Rivaldo Dael Dawa eo koa misy favoazagna fahalavogna koa teo iregny tsika igny mankahery ny zay rava fanagnana sy zay hitatsika raha jiaby mandalo mampalahelo le raha misy ary mbala antony mbala itsanganagna amin'izy io ty hitanao ny zava-misy hitatsika izy ty karaha olo-boka manisy agnomby zegny le magnaradalagna fivoboboko karaha ondry aligny zegny le ambany foko ambany atsika mahita nandeha ny tologno narinara ny takigna ny andohan'ny tologno rano ndraiky jiro fa tagnivognivo tao io vo nandeha nitaky le fialany président mpitondra teo de ny zava-nisy iny raha nisy atsika nahita fa rava président nazo andraikitry ny tokony azo andraikitry nisy gouvernemanta vaovao aiza mpianatra aiza mpitologno ho an'ny antsiragnana manokana agnisan'ny namagna ny tologno tary ny solombavam-bahoaka ny valy tokony nazy na mendriky izy koa tsy haiko de lasa filoha lefitry ny antenimera-pirenena izy amin'ny fotoagna azy io hitatsika fa andra vitsivitsy tafara nanonga koa zegny izy igny be ny tanàna zay niarahantsika ny matimaty atsika de nahazo ny anjarany ibe ny tanàna akory
mpianatra ny mpianatra ndraiky nanjary nahay nimpody afara rango nahay aloagny mampalahelo ny zava-misy fa eto na zay natsy zegny raha zavatsika ny fihetsiky sy ny sary mankasitrika ihany atsika tsy fisolilahagna tya fa vonafana igny raha igny dia lomoaly dia nijotso tagny antsiragnana ny irika ny lehibe ny fagnavaozagna teto Madagasikara nisy ministra Aroe niaraka taminazy izay nitondra vahaolagna efa isôgna zavatra zay fa mahatsapa hoe fa manomboko mitodiky fa na zay natsy zegny izy io karaha betsijanga amin'ny teny vazaha hoe cancer inoko fa tokony fitahagna laligny mety ho janga cancer mety ho janga satria mety fitahagna laligny no tokony atao misy ny famaliagna izahagna ny lafiny rano amin'ny lalany amin'ny teny vazaha hoe forage io efa regnitsika ny fametrahagna regny panneau solaire regny hamaha ny olagna ny jiro ary koragna nataondro lomoaly koa izahagna ny lafiny fagnatsaragna ny tragno indrisy mantsy tragno mai raha ny zava-misy de zao namako Arnaud ny mpianatra ny tologny mpianatra hatrizay misy magnararotro hangamba volanko amin'ny fomba ankolaka atsika nahita mbala kabarony 16 ty fogno kabarony plasy amin'ny fomba karakory ma ny tanora zay hitatsika nitary tologno hatrizay natao hoe iro volagnandreo fo na raha itsika na ikoragna Asedumada za na ikoragna GNZ za na tiagna na tsy tiagna agnisany nisy raha natao tamin'ity tologno ty vondrogna aby zegny de rehefa mandresy tologno manomboko io latsika tsikera sy ny fagnaboahagna antota taratasy isan-karazany de mifagnaboeliboely karaha ravagna ho azy ny vondrogno izay mipetraka avy koa kabarony même GNZ atsika mahita fa misy karazagna hevitry tovizagna zay hitatsika amin'iregny tambanjotra tserasera regny atsangana zao ny mpianatra université koa tadiavagna no raha karaha zegny fa eto za magnambaranao tegna raha mbola mahita olo tegna hoe mirehina za ny mpianatra université nantsiranana agnisany tanora tegna mirehina ro io mitambatra mahasaky magnano amin'ny teny vazaha hoe vivierne agny na koa magnano tegna bouclier humain mitsy miaro io université nantsiragnana io misy agnaragna regny voatongony regny tsika regny ino tombotsoa azondreo olo aby regny amin'ity zavatra ty mila petraka fagnotaniagna nagnano zigny marigny ve iro satria misy koragna maro hoe misy antery za kosa matoky ary eto mitoliky amin'ny fitondram-panjakagna maefa de hoe atsika tokony andresagna fepetra farany malaky izagna vahaolagna ary izahagna tegna hoe fitsaragna ino antony nahafaty Rivaldo sy Dael sy ny sankarazany regny aiza ny fampiaragna lalagna io no alaharagna io tokony vahagna farany malaky tsy sekiny tsy maty manota amintsika ito zahagna tegna hoe nagnano zy marigny ve le olo voatongony regny de zavatsika amizay tokony ampiarigny zay lalagna tandrify zegny ka eto io le akiviagna matsapa le mpianatra za marigny hoe ny zavatra misy amin'ny université ny mampalahelo mpianatra mahay maro fotodrafitrasa nefa tsy maharaka na tiagna na tsy tiagna io misy le tragno zay pitrahany mpampianatra misy tegna hoe mpampianatra efa mandray karama mahazo raha jiaby mipetraka agnatin'izy io araka ny vaovao zay azo fa misy kosa mpampianatra izay tsy mandray karama ary mbola tsy zarizary ny karama atsika jiaby nefa mahay talohany andra ny pohany imalobe naveny fanjevognany efa nisany marimaritry resagna fa hoe izahagna efa nisy fanikegna ihany mpianatra ifandamigny
agnaboaka iro efa nagneky mpianatra hagneky ny maha-olombelo na kosa le tanjona hoe le tragno ho an'ny mpianatra efa nagneky mpianatra iro efa magneky eo am'izagny hita fa mety ilamigny raha ty io nefa volegna am'izay korontagna lasa misy ady isan-karazany fa eto dia misaotra ny mpianatra ny antsiragnana za mankahiry ny mpianatra ny antsiragnana za ary modely io tokony ampiarigny amin'ny tany sasany satria raha tegna mipetraka ny resaka fagnadiovagna na amin'ny teny vazaha hoe assainissement nio anjery manontolo io olo tegna tokony mianatra midoko agnatiny to zabaka mahay zegny tsara bekiny kabonera na vadiko tragno ny pitrahako tankatso tao mandeha amin'ny bloc 21 atao hoe porte varavaragna 0 ao misy raha zegny kabonena vadiko tragno zegny pitrahako tankatso 2 aiko tsara bekiny karakory fahasarotan'ny fizagna tragno zegny de rehefa miva io misy le vaolagna foiezaka misy le vaolagna lavitrezaka fa io koa na mpianatra nefa vognone aia ny kenkeiri le mpivarotro le tsara fagnahy isan-karazany aia fitaovagna irony vognony agnadio hagnamboatra itragno io de inoko fa mampalahelo ny zava-misy lavalava fagnazavagna anakazy zegny mampalahelo ny zava-misy tsy azo lavigny kosa efa misy ny ezaka hitako hoe fifampitsinjovagna ataony fitondram-panjakagna fa za fo miasa loha hely nefa zegny lomoaly de fa nody zegny ny anty ny mpitondra fanjakagna nefa le mpianatra tegna hoe mila fiarovagna maharitry amin'ny toeragna io dikan'zegny tokony zahagna farany malaky karakory agnanaovagna fefy io tanàna io mba kirikiry hely io am'zagny alefa vaolagna jiaby io tegna hoe tsy vavavava fo fa tegna hoe tantiragny am'zegny ary inoko fa ivatsikelikely ary vognony am'zegny ro mpianatra aby io maromaro amikosagnantsika toa la Momoja Manonga fa nisy andraikitry namezagna anao en tant que directeur régional ny communication ndraiky culture zegny de za agnontany anao am'zay zegny amin'ny ramazo olo Diogo maro problème maro jeune tsisy asa agnisan'izay koa isaka joty zay problème ny mpianatra ao misy problème jiro ndraiky rano fanokoragnanao taminaka teo zay de aminao zegny no ny anao fanazo fanisy andraikitry namezagna anao zay zegny ino zay mba vaolagna tegna hoe mba mety mampastable fiaignana ny jeune ndraiky fiaignana ny vahoaka jiaby Diogo zay araka fahitavanao réalité misy no ny maha Momoja Manonga anao zay iandraikitry io ralako matetiky io zegny ivolagnan'olo antena fa antena pray petsapetsa tamin'ny fitoragna taloha maloto antena fa io andraikitry kosa mety tombony amin'ny lafiny araiky hoe managna traikefa amin'ny asa mpanjakagna antena ziboka tonga zany agnontany fa volagniko aminao fo hoe tsy zazamena no mitondra amin'ny andraikitry araiky tsy maintsy misy olo misy tantaranazy fa tsika maefa na lamba sikiniko izy koa zegny nisy lambany couleur loko taloha zegny aminareo amin'ny raha agny tsy haiko natao amin'ny iana amboarigny fa tsy dia Momoja Manonga loatra zegny satria za hatrizay dia nitsangana amin'ny mahazaza amin'ny maha olom-bahoaka zaza de ho an'ny antsiragnana io le nitanisanao olagna regny fa zadigna fa misy olagna maventy mikasiky secret antsiragnana izay agnisany mbala mafana koa amin'ny fotoagna zioty mikasiky mpianatra io ampatsiaro anao raha raiky za nisy vidéo nagnaboaka tegna hoe zava-nisy tamin'ny université tao tagnitagny tamin'ny fiandohany 420 mpianatra université nagnaboaka vidéo io tsy eky nazon-draha ny mpagnano gazety nagnaboaka vidéo io tamin'ny radio page tao io ny tsaina zanavy tao raha voalohany nataoko dia namahany interdiction d'antenne ndro ny kaiky ny mpagnano gazety izay niasa tao taloha sasany fafefaka tany hafa nitondra zegny fitambaragna zay na dia tsy tonga lafatra aza ny zavatra sasany noho ny antony maro isan-karazany fivolagnako aminao fa efa misy resaka vaovao université io edy ny tsaina za ary agnisany tsy nikeko ny tsy fagnaboagna io zava-misy io de zany no nagnambela sazy ho an'ny
olo zay voasazy no ny fagnaboagna mpianatra université vovony mpianatra université tiako miperaka tantara zegny dikany tsy niany fifaresako ndraiky mpianatra université zegny de zaho manokana managna fagnantenagna za amin'ity fagnavozagna ity fa kosa i fagnavozagna ty tsy raha vita magie na fahagagagna ndraiky pak mankaraty na vian'olo mivavaka misy valimbavaka fo mila misy ezaka ataony tena tompony tsaroako raha nivolagny maire Javuzara tamin'izy vonavy tsisy variny atsika andinikeo ify d'état fédéral état régional isan-karazany raha ohatra ka atsika tompony tsy mametra-pagnontaniagna amintsika tompony manomboky miova na za mba agnisan'ny misy raha tokony amboariko sy hivoako ka io ary miainga amitsiraikaraiky ny fagnovagna io misy am'izagny ny ezaka foy ezaka misy ny ezaka antonony ezaka misy ny ezaka lavy trezaka de io zegny zagna efa misy namaly avy hatrany ny ekipany ty fagnavozagna ty ny jotso fa kosa hinoko sy antenako ary mba irarigna tsy agnano karaha fampanantenagna zay niagnatsika taloha izy bakao io am'izay zegny tsy hita tamiregny any antena koa mampanantegna koa mivahoaka mivolagna raha baka volagnin-dreo anao miaraka mavandy am'izay manjary mampavandy antena ane ya fa am'ty za mahita hoe misy zay fagnantenagna zay fa io fototro araiky dia mila tandrignesagna ny tanora amiagna toeragna sahaza reto tanora reto efa misy lesogno ny fampitambaragna nataony ireto tanora reto tokony zay andesitsika tokony zay hoavy atsika ifidy zegny hoe hoavy atsika agnano fanakalazan-kevitry amin'ny faritry isan-karazany dia ireo modèle nataondreo tanora reo agnisan'ny base na hoe fototro vagna problemny tanora inoko fa atao laharam-pamaigna ny fagnanaovagna fefy io tsisy dikany amin'ny fanjakagna magnano raha zay fefy ho an'ny mpianatra université asiagna sehatra raiky ho an'ny mpianatra université ary mazava ho azy ny mpianatra université tsy maintsy hitady asa izy boka bakao na koa hamorogno asa tokony mametraka politiky mazava eky amin'izay mifagnaraka amin'ny zava-misy amin'ny faritry ny fitondra mpanjakana amin'ny fagnampiagna ny tanora amin'ny fitadiavagna asa sy famorongana asa zagna karakory ny lafiny fagnamoragna taratasy fagnamoragna isan-karazany regny avyo zavatsika koa ino tosiky manokana atsika maefa antsiragnana isoragna lalagna igny vita io mivolatsika nagnanaovagna igny atsika mitrosa aminazy igny fa za mahita fa mitohy fo izao nazovy nagnano izy zagna karakory ny ampivoaragna ny lafiny fizahantany amitsika antsiragnana de akory ma tokony agnampodianatsika io sidigny ho any antsiragnana zegny efa mipoditsy kelikely ny mayotte fa mba ho matroky koa la réunion isan-karazany eo amitsika io zegny mila mipetraka zay karakory tosiky milafiny fizahantany indrindrandrindra miaigny tsy ty tegna sahiragna ane regny opérateur touristique amin'ny fotoagna zao ty fa indrindra reo hôtel maventy amin'ny fotoagna zao ty mety tsy mitantara problème-ndreo eto olagnandreo eto reo fa mandalo raha maro de mila zahagna indrindrandrindra fototro ndraha jiaby zegny kolontsaigny ny kolontsaignintsika mahatsikatsika ny fototro za manokana misy raha ny hitako tsy ilagna vola ohatra hoe amin'ny tantaratsika ny robaka ankify ary ino madikany ankify zay tsy haiko dikany zegny fa fahaizako izy ankihefigny anao miza lalagna ao vita anao mahita amin'ny misaotra hoe ankazo kony haza ino madikany raha zegny de tokony agnatin'ny fagnavozagna zio aloha ahitsitsika ny tantara amboary ankazo kony ya andrano savony ok tsy ako nandrano savon fa tsika fa nagnagasy savogno andrano savogno za mahita hoe tokony zagna raha mipetraka regny mipetraka ny mahagasigasy atsika hoe atsika digo ty zegny hoe apetraka zay fireariagna mamalagasy ianaragna ny lesogno na miany reto tanora reto zahavagna aby avory ny mpiantsetra amin'ny seha-piariagna isan-karazany na amin'ny lafiny fizahantany na amin'ny lafiny arena ankibony tany aza digna fa agnisan'ny misy raha be mare io amitsika eo
zagna tsaraikiraiky fa kosa basy ny kolikoly mametraka tegna rafitry afagna mitory sy magnasazy ny olo magnano zegny tsy seky tsy maty manota na havanjovanao kofa magnano tsy mety ka moampampagna dia aleo andraisagna fepetra ao ny fototrindraha jiaby zay mijaly université io misy kolikoly fomba diky izy hoany maro ny raha azo atao famitingana zegny heveriko fa mbola agnapetraka fagnontaniagna ndraiky za Yeah. bon maro ranokoragninao teo zegny maro solution namezanao teo zegny fa moa vigny anao koa namiagna place namiagna sezy volagninao anao zegny hoe nao niala tamy sezy volagninao teo igny anao koa matao nao niala tamy sezy teo nao nety raha tsy nety est-ce que voatanteraka anao raha jiaby ny volagninao zegny sa anao mody vava noho ny vola be amiandronao anao koa namiagna sezy ndraiky zoti za manokana so anao magnatsara koragna fo anao zoti ya ayay tsy avanagna ampanetretena ivolagnako aminao isezy io izy io koa tsy mendriky anao izy io ipitrahanao mamoatsampy ny fonao agnabony zao io izy koa tsy mendriky anao isezy io za manokana za tsy fady sezy fa kosa tsy sezy no zava-dehibe atsika dia mila amin'ny teny vazaha hoe aligné mifagnitsy amin'ny raha volagnintsika ny raha hiaignatsika andavanandro mety diso raha volagnintsika mety tsy tanteraka raha volagnintsika fa za koa mivolagna hoe za manoratra za mananatra ny malagasy dia hitatsika ngamba ny malagasy zegny ezako hitataratra fo mary teny vazaha mivolagna labiny fepalémoine fa zo hita fo agnatin'ny fotoagna maromaro zay hita fo hoe tegna io le raha fa kosa raha misy ny fandraisagna hoe fagnamezagna andraikitry io arakaraka ny andraikitry ho avako dia azo eritreretigny sy azo dinigny fa kosa managna olo maro tsara diana managna olo maro tsara Madagasikara tsy antena zaraiky tsisy varany koa anao andipatrika ambony sezy eo nefa tsy managna zay fahefagna ampy afahanao miasa nanagna zegny ny tena teo hoe namiagna sezy fa maro sakantsakana eritrereta tsy haiko ny ova fa antena ny sahagna direction régionale de la culture de la communication de la culture fa tsy hitanao sorotry amin'ny ligne budgétaire amin'ny tany nisy za tsy haiko na secret d'état zay fa atsika zao agnatin'ny fotoagnany mangarahara tsy tanao sorotro mihitsy hoe iama lafiny tegna kolontsaigny mipetraka aminazy ty mety misy any angamba taty amin'ny fanjakagna foibe fa ny fanjakagna fanapariapahefagna misy raha somary tsy mipetraka de tsisy raha azonao atao maro be anao tokony ampivoatra lafiny kolontsaigny tsy anagnana ny fahefagna amin'ny raha jiaby zay dikan'izegny raha ohatra ataontsika hoe andeha angala andraikitra raiky anao nefa ny fahafahagna na arabola na arapitaovagna afagna materika izy fa na zegny na tsy zegny ndraiky karaha nataontsika teo antenany mikarokaroko ohatra na volaniko taminao tamin'ny ankatso aneka kabonena amboariko tany pitrano kabone efa maty de tsy hoe ka anao any taia koa olo baka eo andeha hagnano maloto fa nisy kabone hafa zegny teo de midika zegny fa antena fampikarokaroko mahita hevitry fa ndraikindraikany anao misy vaolagna anao koa ne sakanagny an'ilay fiara-miasa amin'ny partenaire anagnanao bon antena namana bahely tandafy antena misy partenaire miara-miasa amitena fa raha miagna sehatra malalaka antena afaka mandeha ndraikitra fa raha ohatra kosa andeha hagnano karazagna symbole fo efa igny antony amitragna fialagna havako de ny tsika zegny arakaraka ny zava-misy de idinigny sietrety fa kosa tsy miamboa didy atsika fa za olo jiaby toy ny volagna momo anao ny raha be tamin'ny maire nampavy maire ikendrikendry adjoint au maire anao za navy nambara maire ary ny fatako tamindreo za koa nikendry adjoint au maire eto iagnanareo meso be volaniko tsary nikendry adjoint au maire za na ny hely isarako anao raha nagneky même za hoe somary nikriny bon tsy somary fa tegna hoe nitsikeranao za nitsikeranao teto tamin'ny raha jiaby nikoragnintsika teto fotony fa maro loatra zay le olo zegny magnano hoe magnano tsara koragna hoe mbotsina avy amin'ny place io fa nefa avy amin'ny place io amizay tsy araka olo eritreretinao amizay le raha za baka fa tamin'ny place hitanao baka za miala kazay baka volako aminao sary iala amin'ny hevitry nakaza fa nono hevitry hoe nono anao misy hevitry no hafa zegny mifanohitra am'le place namiagnanao tsy hoe mifanohitry fa nono anao amin'ny place io zegny zay ny hevitry hoe fa afaka andeha agnova raha
izy baka volagninao nefa tsy fa kosa maro raha nivoako teo a ya maro atsika mahefa raha zahagna ny bilan tamin'ny asa zay nataoko misy ihany zavatra tegna hoe agnontanian'ny tanora agnontanian'ny tanàna fa araka fivolagnanao baka zay anao tsy afapo tam'le fagnovagna nataonao fotony ny feragna zegny le fahefagna amiagnanao sa afapo za raha ohatra zahagna amin'ny fitaovagna zay namiagna am-pelatagnako satria nagnano ny mihoatra za azoko volagny fa kosa tsy afapo za am'izay everiko fa ny tokony atao sy ny zavatra tegna adidy tegna mianky noho fahaizanao le asa zegny zay vao mazava aminaka tsara zay bon izy koa zay araka fahitavako hoe koragna natao atsika ndraiky hoe ny fahaizako anao hoe tamin'ny raha jiaby vitanao zegny izy ka eto zegny hoe olo karanao hitako everiko tsy haiko na za ho diso fanentenana teteky agny tsy haiko zay fa olo karanao everiko tokony amezagna andraikitry isagna legny hoe andraikitry tokony tandrify anao amin'ny trakefanananao amin'ny raha tokony ataonao amagna olonan'olo jiaby baka amin'ny province-ny Diogo no sady anao mbola hitako hoe mbola tegna agnatin'ny jeunesse tsy haiko takakoatako volagna izy fa za fo zay magnan-tegna tegna hoe za miandrandra mba olo karanao zegny karaha miakontrina anao nivolagna izy za tsy mila vola fa za fiovagna raha tadiaviko changement raha tadiaviko rahalahy iraisiko karazagna toroka voninkazo zay zavatra zay ny andraikitra efa nalaigna fognatra zay miaraka amin'ny tanora miaraka amin'ny mpiretanindrazagna andraikitra efa niresigny fohatra zegny nanoratra antena nampanonga agnabo ny kanto malagasy fa indrindra ny soratra baka varatra nandray andraikitra fo antenahatra zay nampatsiarotsiaro tamin'ny alalan'ny asa soratra nandray andraikitra fo antenahatra zay nagneky ny sagna ny andraikitry ara-panjakagna ary fandraisagna andraikitry ny fialagna amin'ny raha tsy marigny ndraiky le fanjakagna mamono olo ary izy io ma zegny andraikitry efa eo fa izy io tsy Rex TV mpanendrolo amin'ny andraikitra raiky izy koa Rex TV mpanendrolo inoako fa mety nahazo raha hafa za fa io ma zegny miankiny amin'ny fiarahamiasa sy ny mpitondra sy zava-misy ary zegny koa agnisan'ny entaniko ihany hoe mivelombolo tamin'ny fanampodianana ny ben'ny tanàna igny efa manomboko mipetraka ny feon'ny demokrasia amintsika eto na zay tsy zegny misy ny fankaratsiagna madinidinika roton'olo hehendro fa anao tokony andray andraikitra ankaratsiagna anao akivigna anao fa mandoaliky volany anao tsy tokony andoaliky koa anao fa miala igny izy io na karaha zegny fa agnontaniagna ampodiko farany hoe raha sagnatria ary rongana tsy rongana igny fitondrana jadogno teo taia tsika ohatra zay fa za de ravoravo tologno fa vita any ampahany fa mbola ben'ny tologno zay rahantsika magnano de arakaraka ny fahefagna ampelatagnana afagna magnano misimisy tsy voatery sezy raha jiaby zegny fa io de fanompoagna ho izy ny fikoragna ny filoham-panjakagna zay asam-bahoaka asam-panompoagna tsy more fa ankina amin-dragnahary raha jiaby zegny isorako anao rahalahy namaly fagnontaniagna jiaby napetrako taminao na somary narangidrangitra le izy avao koa mba isorako anao koa nagnadoso iainaka jiaby taminao zegny par rapport fotony anao hitako tamin'ny olo tamin'ny fitondragna teo de nazavianao taminaka raha jiaby tsy nazava taminaka ndraiky souci jiaby misy amin'ny momba mpianatra ndraiky vahoaka ny Diego donc za magnantegna fa tsy hijanogno eto raha ty fa mbo hitohy fo zegny avao za koa kaiky anao zay teteky anao mbola possible mbola mazoto anao mazoto za ok bas koa karaha zay anareo mpizaha zay koa mamoja manonga io hoe raha lanaka tsy miavogno tegna hoe mavita nagnadoso aiainaka jiaby taminany noho ny foto za tegna contre za tsy asitroko fa za contre fitondragna teo assumeko raha volagniko zay nadosonao taminaka aiainao jiaby zay tegna ny isarako anao mankasitraka anao amin'ny fikahiagna teto amin'ny fandaharagna mitoto vatsy nanonga Tananarivo andeha agnaton'ny fandaharagna anao eto tsy mitsahatra mankasitraka sy mirarosoa ny tanora jiaby eran'ny Madagasikara navondrognino tamin'ny fahasahiagna sy tologno izay natao sy niaragna nagnano eto dia mankahery ny zandry indrindra ny mpianatra université nantsiragnana tohiza zandry aby ny firaisankina zay anagnana azakivy amin'izay fankaratsiagna anaro
ny tologno igny edy atsika ny ady igny edy amin'ny fotoagna zao ty zahagna koa hevitry andotovagna sy agnakiviagna atsika voady fa nataotsika amin'ny zagnahary ndraiky tanindrazagna nandatsika liony namatsika ny hampandroso ka na ino zay andraikitry misy hoy izy Martin Luther King zay nanino asanao nanino asanao ataotsika ampamendregna ny fandrosoagna sy ny fampivoaragna de manomboka am'iregny fihetsikitsika tsaraikiraiky regny dia avy ny fagnovoagna ko maromaro olo masaky midémission mametra pialagna izy koa misy ny raha tsy mety inoko fa misy raha miova fa famonoagna tegna avako aby raha jiaby zegny ndraikindraiky amin'ny voalohany izy marary izy koa ataontsika hoe hoditry koa tiagna vaovao mila miofo izy koa miofo izy zegny magnendaka izy igny ka ataonasa bibilava tsy ako nanino mety marary igny findagna dikan'zegny miaritriaritry ela atsika amin'ny fotoagna azy io amin'ny fagnavozagna azy io amiatsika tagnana ny mpitondra tandrify atsika amiatsika tagnana io lehilahy izay agnisany nirotsaka antsehatra nagnampy atsika zay mitarika amintsika amin'ny fotoagna azy io inoko fa hoavy fogno Madagasikara mahita ny mazava be fagnantenagna anaka na de somary mbala mila fotoagna zavatra jiaby zay misaotra anao rahalahy tegna misaotra anao anao ro mizaha koa zegny izy mavelogna